Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Aikam Rebung IDP kemot asó, Zero Line ot asó, Bangladecór refugee kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam goríyaré. Aññí onorár bái Nul Amine aijja 2019 Okthumboror 1 tarík onorár muúntu kessú hóbor hoibálla ailám. လေးသိန်းပါသော ရိုဟင်ဂျာများ ကို မနမမီး အကြောင်းကများ ရိုဟင်ဂျာကလေးသူငယ်များ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း ပရမ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် refugee စခန်းမှာရှိသော Zero Line ပေါ်မှာရှိသော စစ်တွေ မြေပုံ IDP စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒွါနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလမင်က သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Dear my brother and sister who are living inside the Burma and outside the Burma, who are living inside the Arakan and outside the Arakan, who are living in Bangladesh refugee camp, who are living on Zero Line, I do respect all of you and I do salam also. I am a Nula. Toi báiyain ókkol, aijja hóbor hoó zadde ki buli hoilé, ehón Arkanor mazé larái nofúraibóu. Moge goto hailla yó Borma militari zobordos maijjé Pallowar mazé, aijja yó Cóutor mazé zobordos larái óiye. Larái ónor zoriya bicí manúic gór sári zargói, ar ottú bam foriyaré bicí manúic Cóutor mazé moijjé. Rekáin Thaimor Force Tukancítu Kaintu Káiye hoódde, añára noó mari, añára honó maincóre target nogorí, añára aijja foijjonto uggúa maincóre maijjí de nái. Mogor Bamar Thaimor Force Tukancítu Zomuntuye hoódde, añára yó noó mari, añára maincóre honó gaar mazé forafán nomari. Toi há Rekáin Thaimor dhoiyó eddauttu marer, Bamar Thaimor dhoiyó marer, tará duizon larái gorédde, eçe mazé pablik moredde yían. Itará hoódde añára zoriya noó, uitará hoódde añára zoriya noó. Asolon itará zoriya noó, mogor itará larái gorónor zoriya manúic iín duraduri mazé mori zargói de yían. Aijja Rekáin Fine Lueddor mazé asíya boi gorédde eçe hoiyé, tuáñra larái goró, honó osubida nái. Maro ezon ezon, mogor pablik mori zargói de yían añárattu bicí báfani aidde, pablik moijjé de inor gór duar inor hótifuron tuáñrattu diya foribó, hókumottú aijja eni asú thong goijjé. Aijja Bamar Thaimor dholoi ar Rekáin Thaimor dholoiyóre Cóutor mazé bicí larái óiye de yían hoór. Goto hailla Bamar Thaimor dho ar Rekáin Thaimor dhor mazé Cámpe Pallowar mazé larái óiye. Eéngorí Borma militari aijja Rekáin Thaimor dhoiyó maredde. Ar Myanmar nengor mrobai lana kain tane ta piyasi tinno Pallong wa Tallong Kokingonge maredde, inor honó hotá nái. Goto hailla Umul Muttahedat United Nation or mazé Bormar Athuare Wengri, Pedhuare Wengri Cóutinge hoódde, añáráre hoódde, asaye añáráre en gorédde, asa zoriya manúic hoódde nozadde. Asaye hoódde maincóre zaito nodedde. Asar uore de. Tará maredde utará, asar uore bonna nera fele. Toi añára Ruáingga báiyain ókkol bout zone yiáno hoór, Mogede táci marer Borma militari, asaye hoóñtte maribó? Asaye ittor nomaribó. Asaye ittor nomaribó de kiyólla, asa ehón duniyair, añára Ruáinggar mamela, OIC yó dóijje, ICC yó dóijje, hukukul insán ó dóijje, Europe Community dóijje, UN, United Nations dóijje, America dóijje. Ehón zodi añára maille mamela seder beder ói zaibói goi, Bormaye saádde asaye marer né nahi nomarer yían. Bormaye saádde asaye marer né nahi nomarer yían, mogor asaye nomaribó ittor. Age Mog adde Borma loi larái gorí ar hótom ói zagói. Kachan Thaimor dho, Rekáin Thaimor dho, Wa Thaimor dho, Pallong Thaimor dho, Kokin Thaimor dho, óite beggúne Borma militari mari age hótom goruk. Fisóttu adá foran tákile, e ottor mazé añára Ruáingga Thaimor dho maribó de. Ruáingga Thaimor dho ehón tuture nomaribó. Ehón Ruáingga Thaimor dho maranor honó ekkán wajá yó nái, honó ekkán rasta yó nái, honó ekkán hálot ó nái. Duniyai añára insaf goríbo bulor, aró añárattu dóijjo dóra gorí táa foribó. Etolla Ruáingga báiyain ókkol zedún niki decót bidecót asó, ín beggúnoré hoó zate tuáñra dua goró, ar Ruáingga young generation zin niki asó bidecót, tuáñra mura goli bela kucíc goró. Buijjó né yá? Ar ehón Annabain Sai Thanaco Bumuji Uinzong uye hoódde, Bormar militari adde Mogor militari mazé zedún larái ór, eçe Bormar militari maranor zoriya honó uggúa pablik nomorer en hoór. Mogor, Mogor thaimor dho zibá protocol asé, kaintu koi hoódde na, Bormar thaimor dho Hóde beggún mare de pablik, añárar Mogoré, Mogor hóde añára no mare. Endilla lamba cúru óiye mamela, ehón lorai beci hótora ói giyé goi. Rekhain thaimot dóiye, Bormar thaimot dóre ehón fañssán zagattú mare. Buzidong, Razidong, Pounoche, Cauto, Mrou, Mrebu, Mambra dutu, Polluattu, e mari félaiye ede, ede Bormar militari ene zadde, yián ehón Mogor militari appaingot ói giyé goi. Mogor militari ure Indiyar bordattú marer, Kachamprinottú marer, Champrinottú marer. Ehón Bormar Mrobain lana kai tani za PLC tinuaye hóde, ettu Rekhain thaimot dóiye hóde, Bormar militari zede zede ede asé, Bormar militari kúci kúci zaiyóre maribo buli hoór. Bormar militariye enguri marer de ítara honó hotá no hoór. Uda añára Rohingyar thaimot dóiye marer de yián, ítara maincé zaito no de yián hoiyóre duniyaire misá hotá hoór. Bormar militari dóilla misá honikka no hoó, ítara ze kessú hoó beggún misá hotá hoór. Allah rahámot gorók, tuáñra beggúne dua goró, Bangladecór Prime Minister, añárar murubbi Sheikh Hasina sáhabaye ziyán niki Umamul Muttahida, United Nationor kabakula tamam mazé hotá hoiyé, sairgán corot diyé Bormare. Sairgán corot ín añára mani. Sairgán corotor mazé dui lombor corot asé de, añára Rohingyar tham, Rohingyar gón soókkol ziín niki asé, añára refugee camp mazé, íne foila Bormat zaibo. Añárar gór den ne, duar den ne, añárar hótifuron den ne, añárar NVC card den ne, nationality card den ne, beggún sai baade ana añárar manúic zaibo ne no zaibo, yián decide goribo de. Yiáno sairgán corotor mazé asé. Duniyai añára nigarani goribo, añára kessú gori no faribar, ar duniyai añárar fúañti táibo. Ar añárare tinnán demand dile añára zaiyum de, noóile no zaiyum. Ehón Bormaye hoódde, zindibór ínoré añára Bangali baade, ínoré añára Ruáingga no hoiyum en hoór. Toi há Ruáingga no hoile añárattú zaiyó no óibo deri. Ruáingga Bormar bafottú to hoó foribó añárare, Ruáingga hoile añára zaiyum, noóile no zaiyum. Toi no zaile añára ki goijjum de, Bangladecót tái faijjum, Saudi Arab tái faijjum, Pakistan tái faijjum, Malaysia tái faijjum, no faijjum ezzono. Borma zaiyaré, mariyaré, dec azad gorí, gór azad gorí, koum azad gorí, din azad gorí, eçe zaile añára decót añára cánti, bidecót cánti. Yián tuáñra mani loigói, dilo tadde demagot. Hámaha dec azad gorá foribó. Dec azad noóile decór bútore yó gulami gorá foribó, decór baáre yó gulami gorá foribó. Onorá zano né Saudi Arabor hálot, Saudi Arabor mazé 10 guccí loi aiccé de manúic asé, no guccí loi aiccé de manúic asé, añctho guccí loi aiccé de manúic asé, háñt guccí loi aiccé de manúic asé, só guccí loi aiccé de manúic asé. Magedde manúic asé, hodunor beçiyain Bangladeci asé, hodunor beçain Bangladeci asé, hodunor zamain Bangladeci asé, hodunor bouain Bangladeci asé, ín añárálla lorai goittó no zaibó. Ín moricur ókkol, ínore demagor baár gorí do, ziín niki decór azad só, ín zaibolla kucíc goró, dec azad óile añára bidecót azad, añára decót azad. Yián hámica kiyá raikkó. Toi tuáñra Ruáingga bái en ókkol, tuáñra añára beggúne zani, añárar kamiyabi añárar hátot. Añárar kucíc, añárar hún, zetodin añára no félai, etodin añára dec azad gorí no faijjum. Bangladece Pakistanottú magiyaré dec azad no fa. South Sudan, Timor, edinna azad óiye de. Magiyaré no fa. Rokto di hún di faiyé de, añárattú rokto hún di dec azad gorá foribó. Bidecót mazé zedún añárar koum asé, beggúnttu decót za foribó. Noóile bidecót maincór théngor tole zindigi gorí táa foribó. Yá dehó to Saudi Arab hálot, fulice lorar añára duñrir. Hodunor beçain bútore, hodunor beçiyain bútore, hodunor fuain bútore. Eka muddot marai mari manúic mori zargói. Eçe Saudi Arab foicá no táile Saudi Arab no óiya. Eka mazé foicá nai niki hótom. Te etolla iyaloti kucíc goró goi, dec azad goríbella, decóre azad goittó zaibella. Etolla añárattú dec asé, dec sára añára koum no. Decóre foórai félaiyo niki? Beggún foórai félaiyo. Magi magi hotó din tái faribá? Tuáñra aijja magiba, tuáñra mori zaiba goi, tuáñra fuain mori zaiba goi, tuáñra nati uti magi magi táibo maincór théngor tole. Yián zindigi né? Endilla zindigi tuáñra mori zongói bála. Maincór théngor tole táiyaré, endilla foran cóñço gorí zindigi goró, tuáñra mori zongói bála. Mogor ekkán ham añárattú asé. Añárattú aijjó thaim asé. Bormar militari Moge zendilla marer, añárattú mariyaré, añára Mondu, Busidong, Rasidong, Aikka foijjonto. Yián añárattú hál gorá foribó. Yián mazé añára bouta tula foribó. Toi añára yián háile, añára sób kessú faiyum. Ar maincór dorozar mazé añárattú maitó, maincór dorozar, maincór sábor tole théngor tole añárattú táa no foribó. Etolla Ruáingga bái en ókkol hámica ekkán hotá añí hoói tuáñrare, kiyá raikkó? Dec azad gorón no gorón añárar hátor uore. Yá só,